Shalom Moria, salam sehat, salam tangguh ras mejuah-juah man bandu kam kerina. Minggu enda tole ka kita banci jumpa i bas kita ngelakuken PA Morianta. Mari sope denga enda ibenaken kami ngembarken Kata Dibata man banta kerina, sipesikap ukurta ras kerina kegeluhenta, sidahi Dibata i bas pertotonta, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Perkuah ateNdu si nemani kami kerina moriaNdu. Minggu enda iatanken Kam denga ka kami tole lako banci ikut muat bagin i bas PA Moria kami. Sampati kal kami, Tuhan, gelah i bas kami nuri-nuri kerna kebenaren KataNdu, bage ka pe kerna i bas ngaloken KataNdu e, lit pengertin bage pe gegeh kami makekenca. Endam pertoton dingen pengarapen kami man baNdu, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas minggu enda i bas PA-nta Moria, mari sibuka erpalasken Perbahanen Rasul-Rasul pasal 9, ibenaken ayat 36 seh ku bas ayat 39. Bagenda Kata Dibata. I Jope lit sekalak diberu si enggo tek, gelarna Tabita. I bas cakap Junani Dorkas, ertina belkih beru-beru. Melala kal perbahanenna si mehuli janah isampatina kalak musil. Paksa si e sakit ia jenari mate. Kenca maitna iperidi kalak, iamparkenna i bas ruangen si i datas loteng. Kuta Jope la ndauhsa i Lida nari. Kenca ajar-ajar si i Jope megi berita maka Petrus paksa e i Lida, isuruhna dua kalak ndahi Petrus alu pemindon maka pedas min ia reh. E maka ersikap Petrus, jenari berkat ia ras si erlegi e. Kenca seh ia i Jope, ibaba kalak ia ku ruangen si i datas loteng. Kerina kalak si enggo mbalu pulung engkeleweti ia, dingen janahna tangis, icidahkenna man Petrus uis ras baju si enggo ibahan Tabita, asum ia nggeluh denga. Mejuah-juah Moria GBKP Cisalak. Mejuah-juah ka man bandu kam kerina Moria GBKP i ja pe kam ringan. I bas minggu enda, tetap kita bersyukur man Tuhan Dibata, erkiteken i bas pimpinen si iberekenNa man banta, ipengasupNa kita erpengangkan ras pe lit gegehta i bas makeken sura-suraNa, terlebih-lebih i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda. Senina Moria, sebagai tema man banta i bas minggu enda, nggeluh jadi pasu-pasu. Kalau kita berbicara soal pasu-pasu ntah pe berkat, enda sada hal si rusur kal sibelasken. Sada hal si jadi impian ras pe perayakenta nggeluh i adep-adepen Tuhan. Uga Dibata masu-masu geluhta, uga Dibata masu-masu kesehatenta, anak jabuta, pendahinta, bage pe kerina kegeluhenta. Tentuna i jenda ibabai kita, gelah kai si ibelasken kita tentang pasu-pasu e. La salah, la terjeng melas-belas ngenca, tapi tentu lit karakter kalak si enggo ipasu-pasu Tuhan, si harus sicidahken i bas geluhta. Mari kita erlajar arah kai Kata Dibata ndai si enggo ndai iogeken kami erpalasken Perbahanen Rasul-Rasul 9 ayat 36 seh 39. I bas kita ngikuti PA Moria enda, tentuna Tabita itu adalah nama yang kita sudah mengenal dari pemberitaan Alkitab. Uga ia sekalak si betul-betul tulus ras pe erkiniteken man Dibata. Erbuah kal kepeken, dia bisa menjadi berkat bagi orang lain. Enda teridah uga kegeluhen sekalak diberu si tergelar Tabita enda, lako banci makeken kemampuan, talenta, potensi yang dia miliki untuk bisa berguna orang lain pakai ataupun rasakan daripada kemampuan si lit i bas ia. Sada hal i jenda Tabita enda emkapen selain dia adalah sebagai wanita yang percaya kepada Tuhan, implementasina i bas kegeluhenna terbukti i bas biak peduli terhadap orang yang harus dibantu. Enda teridah arah perbahanen Tabita. Dia memiliki sada keahlin, emkapen erbahan uis ras baju. Jadi kinibeluhenna enda ataupun talenta, kita berbicara soal kemampuan daripada Tabita, la ipakekenna mencari keuntungan untuk dirinya saja, tapi ipakekenna lako nampati. Nampati ise? Adi i bas perikopta enda, nterem kal kalak isampati Tabita, khususna enda kalak si enggo mbalu ras kalak musil. Kalak si enggo mbalu ras kalak musil enda tentuna i bas kegeluhenna. Dia butuh uluran perhatian dari orang lain. I jenda me kalak si erkiniteken bagi Tabita enda ndai. Dia pakai kepeduliannya dan kasihnya kepada orang si man sampaten enda ndai, emkapen si enggo mbalu ras kalak musil. E maka tentuna adi ikataken i jenda melala kalak isampatina, berarti enda enggo enda idahna kerina si man kelengen e. Karna apa? La kepeken sada dua kal ngenca perlu kita peduli dan perhatian, bahkan membantu. Kalau kita sanggup, melala kal enda kalak si man sampaten. Kesempatan untuk menerima bantuan, kesempatan lako banci ia ndatken penampat, enda tentuna Tuhan pake orang-orang percaya untuk melibatkan diri dan memberi hati kepada orang yang butuh dibantu. Enda teridah i bas kegeluhen Tabita. Ketika dia bisa berbuat, berkarya, dia sudah menjadi berkat kepada orang lain. Ternyata perbahanen si mehuli enda lit kepeken kesempatan yang bisa kita pakai dan kesempatan untuk tidak bisa kita pakai lagi. Seh maka i bas perikopta enda kesempatan untuk membantu orang lain, menjadi berkat bagi orang lain, Tabita sudah lakukan, dan saatnya juga seh kepeken paksana ia nadingken doni enda. Ketika Tabita enda sakit ras pe ia menghembuskan napas si terakhir, uga teremna kal kapndu kalak si ngkelilingi mayatna. Uga teremna kal kalak si berempati ras pe betul-betul menyayangi Tabita. Erkite-kiteken gejapken kalak si nterem dia hadir, menguatkan dan membantu orang lain. E maka si idah i jenda si paling jadi penekanen arah bahan PA Morianta enda, Moria, bagaimana Tabita ketika dia bisa melakukan satu hal, dia sudah berbuat untuk menjadi berkat bagi orang lain. Berarti i jenda Tabita tidak menyia-nyiakan waktu selagi Tuhan berikan kesempatan bagi dia. Sebab lit kepeken masana, kita akan tinggalkan kesempatan yang ada dalam hidup kita. Tapi kesempatan itu apakah kita pakai, ataukah enda hanya kita pakai untuk menyenangkan diri kita sendiri, ataukah kesempatan yang ada ataupun kemampuan yang kita miliki, kita mau berbagi dengan orang lain? Enda me arah kata Dibata enda seh matena enda pe. Uga maka kalak si nterem enda, Tabita enda diperlakukan sebaik mungkin seh maka nterem kalak ndahi Petrus. Ketika Petrus hadir di Jope, gelah banci min rikutken pemindon jelma si nterem enda, Tabita enda banci itotoken Petrus sebagai hamba Allah, si banci berkenan lako banci membantu ras pe berbuat terhadap jenazah Tabita i bas paksa enda. Ras ayat seterusnya mungkin kita bisa membaca apa yang diterima oleh Tabita atas perbuatan yang baik yang sudah dia lakukan. Dia mendapatkan kehidupan yang berasal dari Tuhan. Senina Moria, temanta ndai nggeluh jadi pasu-pasu. Uga kita sedekah enda nggeluh? Apakah kita enda rindu selalu, "Aku diberkati Tuhan, dan aku bisa menjadi berkat bagi orang lain"? Tapi untuk menjadi berkat bagi orang lain, banyak sekali orang tidak siap diproses untuk menjadi berkat itu sendiri. Adi sinen uga enda bapa kalak si erkiniteken Abraham, ketika diutus, ketika dia disuruh Tuhan menjadi berkat bagi bangsa-bangsa, jadi pasu-pasu ia man kalak si deban. Tentuna siidah uga prosesnya. Ada hal yang harus dia tinggalkan daripada kehidupannya. Ada hal yang harus dia pinggirkan dari zona keamanenna. Lako banci ngikutken pendilo Tuhan, gelah arah ia melala kal pagi kalak ndatken pasu-pasu bas Tuhan nari. Ternyata i bas kegeluhenta pe bage kerina, kita enda kerina enggo ititipken Dibata kal melala kemampuan-kemampuanta Moria. Sama seperti Tabita yang hebat, wanita yang percaya kepada Tuhan. Enggo ititipken Dibata man bana sada talenta erbahan uis ras pe baju. Tentuna i bas si enda, uga maka kai si lit i bas ia arah talenta e, kalak si deban pe banci nggejapken uga pemere Dibata si ialokenna i bas kegeluhenna. Jadi bagem kepeken untuk menjadi berkat itu. Berkat yang kita terima itu ternyata tidak melulu hanya untuk kita nikmati. Tapi berkat itu bisa saja apa yang kita terima melalui berkat-berkat Tuhan pada diri kita adalah hak orang lain. E maka perlu si inget i bas kita ngelakoken PA enda. Kita harus mengerti uga kin enda arti hidup menjadi berkat. Arti hidup menjadi berkat berarti paling tidak kita bisa peduli dan bisa meringankan beban orang lain. Kita bisa membantu orang lain. Kita bisa peduli terhadap apa yang orang lain rasakan. Dan menjadi berkat itu paling tidak harus kepeken masuk ke dalam proses tahap-tahap kegeluhen. Gelah sempurna berkat Tuhan itu kita terima dan bagikan kepada orang lain. Janah pe si peduaken, uga kita i bas ngaloken kata enda senina Moria? Apakah kita mau dipakai Tuhan menjadi berkat bagi orang lain? Tabita mau mempersembahkan dirinya, kemampuannya, apa yang dia miliki untuk bisa menjadi berkat bagi orang lain. Tentuna kita pe Moria kerina. Perayaken kegeluhenta ke depan adalah, uga maka aku banci, Tuhan, menjadi berkat, menjadi pasu-pasu man kalak si deban, sada kerinduan bas kita kerina. Marilah sibahan aksita, marilah sinyataken i bas perbuatan si nyata, gelah i bas kita ngaloken ras ngorati Kata Dibata i bas PA Morianta enda, banci siembarken, banci kita aplikasikan dalam aksi yang nyata di dalam kehidupan kita. Selamat er-PA Moria man banta kerina, Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, KataNdu enggo iorati kami i bas kami ngikuti PA Moria bas minggu enda. Bahan maka KataNdu e erguna man kami, erguna man anak-anakNdu si deban, Tuhan, gelah iperlengkapi kal kami kerina menjadi saluran berkat, menjadi pasu-pasu man kalak si deban. Terlebih-lebih kami pe igejapken kami diri kami, bahwa kami adalah orang yang sudah menerima berkat daripada-Mu. Mampukan kami, Tuhan, menghargai pasu-pasu si berekenNdu man kami, gelah kami pe banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Enda me pengarapen dingen pertoton kami man baNdu. I bas Kristus kami ngataken bujur ras ertoto. Amin.